Baada auzu billahi mina sheytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum, m baadiŋ North Bankinkoolu, m baadiŋ Old Badibunkoolu, ŋa ali bee kontoŋ. M be diyaamu kaŋ Old Badibu la groupe 1 ne. Inshallah, niŋ a diyaata subhanahu wa taala la, m be update ke la jaŋ, niŋ m bota jaŋ, m be a janjaŋ na, m be groupeolu meŋ to. Ɲiŋ diyaamoo specially North Bankinkoolu, Old Badibunkoolu, lafita naatoo le kacaa bii, specially. Haa, kacaa bi taa wolu to. Old Badibu North Bank. M baadiŋ North Bankinkoolu, foloo foloo doroŋ m be ɲininkaaroo le ke la jaŋ doroŋ. Karte fayoo meŋ ka naa, a maŋ jamfa siimaalu ɲaa la. 2026. Atolu Old Badibunkoolu, North Bankinkoolu, muŋ parendiɲaa siifaa le be ali bulu, atolu ye muŋ parendiɲaa siifaa le soto 2026? Muŋ feere siifaa le be ali bulu, fo ali ye feeroolu lalaa ɲoo kaŋ baŋ? Atolu North Bankinkoolu, fo kuwolu meŋ tambita nuŋ, ali ye feeroolu landi le baŋ, feeroo meŋ ye a loŋ ko wo kuwolu wolu te naa repeat la ɲiŋ North Bank, bankoo kaŋ? Haa. M be ɲininkaaroo ke la wo la sako na North Bankinkoolu mennu ye a loŋ ko atolu meŋ mu n na ɲaatonkoolu ti. M be wo ɲininkaa la baake ali bulu. Haa. Kaatu nte kundiŋo la jeeroo ye a yitandi ko, diyaamoo forumolu kono a beteyaata de. Moo kana moo nene wo la. A beteyaa baata le. Ka diyaamu, ka ɲoo sensitize, ka ɲoo enlighten kuwolu la, puru m bee la sooma kaŋ, wo mu kuu kende baa le ti. Haa. Bari feeroo doolu bi jee, wolu bee te naa noo taabuloo kaŋ, moo bee ye a lamoyi. Fo atolu North Bankinkoolu, wo feeroolu ali be a landi kaŋ ne baŋ? Woto, m baadiŋ Old Badibunkoolu, m be ali kumandi la, Old Badibunkoolu, sako mennu ye a loŋ ko ɲiŋ karte fayoo meŋ ka naa, i be sanji 13 soto la, walla i be siyo baasi la puru ka karteo fayi. Moo bee si a je ko ka feeroolu landi, atolu Old Badibunkoolu ka feeroolu landi wo kuwolu la, ka a je ko niŋ waatoo siita wolu bee karte ke fayiraŋo soto, ye karteo fayi. Komiŋ n ka a fo ɲaameŋ mennu be Kombo. Haa, niŋ ali la suwo kono moo wooro le bi jee, m be ali daani la, niŋ ka a tara keebaalu le mu, keebaalu fula le mu, keebaalu wolu te sunu, bari fondinkeelu bee taa ka taa Badibu, ka taa waraadoo bayoo la jee. Wo loŋ ka taa kartoo fayi United Democratic Party ye. Haa. Niŋ ali moo 10 ne bi jee. Niŋ ali moo 10 ne bi jee. Woto, ali a kata. Ali a kata, ali ye kata kutu laa a kaŋ. Moo luulu wo, moo wooro wo, moo woorowula wo bee taa i register Badibu ka taa kartoo fayi Badibu. Haa. Ɲiŋ 2026, do or die le mu, aduŋ wataadoo bayoo le mu. Haa. M bee le be kafu la ɲoo ma ŋa feeroolu landi. Atolu mennu ye a loŋ ko, m be a fo la kotenke palaasoo be ali bulu, Badibunkoolu palaasoo be ali bulu, ali a try, ali ye moolu ɲoo moyi, moolu moyi. Ali ye ali faŋ jii, ali ye ali faŋolu jii, ali a loŋ ko palaasoo meŋ be ali bulu, moolu le ye ali sii jee. Wo moolu mennu ye ali sii jee, ali niŋ i ye siibaa, ali ye kacaa, ali niŋ i ye kacaa kulloo to bankee to, ka a je ko Badibu ŋa a loŋ meŋ na ka wataadoo bayi, ka United Democratic Party faasaa, ŋa a je ko a ye muru naŋ fo a ye tamba komiŋ nuŋ a be ɲaameŋ. Baawo ɲiŋ election meŋ be tambita, a niyo kuyaata baake, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Disappointolu keta baake. So, wo disappointolu niŋ kuyaalu, m maŋ lafi wo ye repeat. Haa. Ali diyaamu moolu ye mennu ye a loŋ ko i maŋ ke UDP nkoolu ti, ali taa i waliŋ, ali niŋ i ye kacaa sooneyaa kono, hadamadiŋyaa kono, ali niŋ i ye kacaa, ka i kacaandi. Hani ye a tara ali be kacaandi meŋ na, a koyita ali ma ko i faŋolu ye a loŋ ne. Hani ali be kacaandi la meŋ na, a koyita ali ma ko bataa meŋ be keriŋ, i faŋolu ye a loŋ ne, bari ali saa, ali i kacaandi, ali naa. Kiyanka doo message o sendi n ɲe de. A ko n ɲe ntolu la cee, ntolu saayiŋ m be pare kaŋ ka NPP finish jee de. A ko n ɲe atolu Badibu doo, n ko a ye n fanaŋ be a kaŋ ne. Haa. N ko a ye n fanaŋ be a kaŋ ne de. Haa. Wo la atolu Old Badibunkoolu, ali fanaŋ be a kaŋ ne baŋ? Haa. Baawo nte daa ye n duŋ ne de. N ko i ye ne, m be a kaŋ ne. Haa, woto ali n kaŋo jamfandi de. Haa. Ali taa jee mennu ye a loŋ ko NPP nkolu le mu, ali taa ali ye i katandi, i bee naa kafu. Komi ŋa a fo ɲaameŋ, hani a tara ko ali be meŋ fo la, ali ye a loŋ ko itolu le ye a loŋ ka tambi ali ti. Hani ali ye a loŋ ko bataa meŋ be keriŋ, wo bataa ye itolu le maa ka tambi alitolu ti. Haa, doolu be ye per, doolu be fensoo kuŋ na de. Haa, bari fo ka diyaamu i ye, a maŋ ke saŋari ti, a maŋ ke kamfaatoo ti, ka diyaamu i ye. Haa, i naa i kafu. N naata a fo n na diyaamoo doo la, n ko hani jahannaba, n ko a fo niŋ ali maŋ i joko, doolu be jee niŋ i maŋ wolu buloo muta i ye i saba naŋ, i ye i dundi jee, puru i ye taa jaba koleyaa la. Haa, wo moolu be moolu kono le. N ka taamanseeroo le ke de, n maŋ taa jee de, n naata de. Bari n ka taamanseeroo le fo ali ye, alitolu le n na kumakaŋo ɲiŋ moyi ka tambi nte la. Haa. Wo le mu ali taa i nooma. Ŋa a fo meŋ kamma ali taa i nooma. Hani bataa meŋ be keriŋ, wo bataa ye itolu le maa ka tambi alitolu faŋolu ti. Hani ye a tara alitolu faŋo ye a loŋ ko bii alitolu la baluuɲaa faŋo be sonoyaariŋ ka tambi wolu maariwolu ti. Ali taa i nooma. Waaroolu siita. Koleyaa te jee, kuma koloŋ te jee, ali taa i nooma, ali ye welcome. North Bankinkoolu, ali ye welcome, i naa kafu wholeheartedly United Democratic Party ma. Haa, party de, niŋ i naata kafu United, niŋ i be kafu la United Democratic, i ka a je ko jihad party le mu. Haa, national party le mu, meŋ ye a loŋ ko moo bee le ka pare ka i niyo laa, ka i la naafuloolu ke jee, ka i la hakkiloolu ke jee, puru Gambia la ɲaatotaa. Wo le mu United Democratic Party ti. Moo buka moo joo i ye naa ɲiŋ party to de, ɲiŋ maŋ ke NPP ti. Haa. Bari n si kumoolu fo i ye, n na loo kaŋolu, n na party la sartoolu, n na loo kaŋolu, niŋ n naata n be meŋ ke la, n si wolu katandi noo wolu la le. Haa. Bari n maŋ koli soto de. N be meŋ dii la moo la puru i ye naa n kamma, aduŋ n te wo ke la, n buka wo ke. Haa. Bari niŋ i be n kono de, niŋ i ye haaju soto, niŋ i bee le ka a muta. Haa. I si feŋ fanaŋ soto jee, meŋ ye a loŋ ko ite meŋ i maŋ wo expect. This is UDP. Niŋ i be n kono, i naata luŋ meŋ na, kabiriŋ wo luŋo loŋ m bee keta family ti. I la haajoo mu n na haajoo le ti, i la bataa mu n na bataa ti, i la kontaanoo mu n na kontaanoo le ti. This is UDP. Haa. Woto, ali taa i nooma. Haa. Alitolu meŋ be Europe, alitolu meŋ be Europe, ali ye a loŋ ne bataa meŋ be Europe jaŋ. Haa. Ali ye a loŋ ne. I be moolu sayindi la, moolu be faa la fankaasoo kono, moolu be naa Tubaabuduu jaŋ, i be naa i be i sayindi la, ali be ye wo loŋ ne. Woto, ali diyaamu ali la moolu ye back home, ali tooɲaa tooɲaa maa fo i ye Tubaabuduu be ɲaameŋ. No fake life, ali tooɲaa fo i ye jaŋ be ɲaameŋ, jaŋ maŋ sooneeyaa. Haa. A maŋ sooneeyaa de. Moo kana moo nene wo la de. Haa. Bari ate le fisaata jaati. Wo le ye a tinna moolu ka i neŋ wo la, kana je, wala ntolu, nte niŋ ite maarii bee be jaŋ. Wo le fanaŋ mu tooɲaa ti de. A maŋ sooneeyaa de, bari ate le fisaata jaati. Ate le beteyaata jaati. Haa. So, wala i lafita le m fanaŋ ye a fisayaa. Haa. Ali kana sii Europe, ali ye ali buloo laa ali ɲoo kaŋ, ka a fo nte daa te politiki ti. Niŋ i daa maŋ ke politikoo, politikoo daa be itolu de. Haa, n ko niŋ i maŋ lafi i daa ye ke politikoo ti, i maŋ lafi mansa meŋ na, wo le be sii la jee. Wo mansa wo le be politiki la, diyaakuyaa. So woto, i fanaŋ kunku baa le mu. Dabaniŋo si taa noo wa, saayitoo bee la i ye bindee ke. Haa, wo le mu telefonoo taa i ye, hani i maŋ tara jee, telefonoo taa i ye kumanditoo ke, i la moolu kumandi. Ka a fo i ye ɲiŋ mansakundaa be meŋ na. Bataa meŋ be i kaŋ jee. Bataa meŋ be atolu kaŋ Tubaabuduu jaŋ. Niŋ ali ŋa feŋ wo feŋ soto, n ka a bee kii jee le. Haa. N lafita fanaŋ sistemoo faliŋ yaa. N lafita yaa ye beteyaa. Ali ye booroolu soto ali la lopitaanoolu to. M baamaalu ye taa, m maamaolu, n kotoolu, n dookoolu ye taa lopitaanoo to ka i laa banku jaaroo kaŋ. It's very sad. Haa, bari ɲaa be a la luŋ wo luŋ millions of millions of dollars mansakundaa be a tiɲaa la. Haa, bari mennu ye a ke wo dulaa to, mennu ye kati taa ko itolu ko so-called kati fayoo la, itolu le ye kati kesoo dii a la, itolu fele be faa la konkoo la, i be faa la lopitaanoo to, i be faa la hani ka a tara i maŋ ɲaŋ na faa la meŋ na, i ka faa la because of booroo te jee, machine table, oxygen te jee. I be faa la hani ka a tara i faa otoolu maŋ sii, diyaakuyaa. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Ala ko i ye i faŋ maakoyi, a ye i maakoyi ko. Haa. Niŋ i ye i faŋ maakoyi, a si ke i be baluu de. Haa. Bari meŋ ɲinta atolu maakoyi la, puru atolu ye i faŋ maakoyi. Wolu niŋ wolu saasata, wolu ka i faŋ maakoyi le. Donc, wo ka i la tikeetolu taa, i ye fly, i ye taa Tubaabuduu, i ye taa i jaara jee. I te bo noo la le. N te bo noo la hani. So, woto ali naa ali ye kafu United Democratic Party ma. Niŋ ali ko ali ye booroolu soto jee, niŋ ali ko niŋ ali maŋ tanka la dimbaa le bota, ali la motoo le te a fala, ali la fire service te a fala, jii te m bulu, moto te m bulu. Niŋ ali ye mantooroo soto, niŋ ali ye poliisoolu call, poliisoolu te a fala essence te m bulu, moto te m bulu. My friend, ali naa ŋa kafu ɲoo ma, ŋa wo keloo ke. M be a ke la for the betterment of our country. Ali kana i lamoyi mennu ye a loŋ ko they are selfish. Sooma i ko doŋ, siindi i ko daŋ. Ali baraka baake. Ali baadiŋ le mu John Marong, Finland. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yoo, niŋ wo bota jee, komi ŋa a fo ɲaameŋ, waatoo doo be fo ka respond domandiŋ ke. Haa. Niŋ wo nte ŋa a fo ɲe le ka moo meŋ ye a loŋ ko nafaa te i la, selfish moolu, ka tara wuuri i la kuwo la. Dudu Sano, Dudu Sano lafita niŋ meŋ ne audio je, ali ye a send Dudu Sano ye. Dudu Sano, nte John Marong Finland, nte le bi naŋ ko, Dudu Sano malibaliyaa te a la. Malibaliyaa, kuluubaliyaa, koromantaŋyaa, fallombaliyaa, a te a la. Ko, Alhaji Ousainou Darboe maŋ ke fulaŋ ti. Hani i be wuuri la meŋ nooma, wo ka Alhaji Ousainou kumandi a faamaalu la, a maŋ ke wo fulaŋ ti. Sakoo te. Bari, i ye meŋ bee dabali, nte duŋ na jee, baawo foolaalu ye a fo le. Bari m be kuma kiliŋ doroŋ, kuma dantaŋ doroŋ lafita wo le fo la Dudu Sano. Meŋ be a tinna moolu maŋ ɲaŋ na ka ite lamoyi faŋo. Foloo, ite be ɲiŋ palaasoo meŋ to. Ite be ɲiŋ palaasoo meŋ to. Ite ye a loŋ ne ko a londi te i bulu, a karaŋ te i bulu. Niŋ i ye i sii wo to. Fine. Adama Barrow ko, n si a fo ko, a ye i la jaliyaa, i la maaɲaa ko a ye i joo wo la. A ye balafaa de, a ye ke adviser ti, ka a la teeriyaa. Fine. Bari ite ye a loŋ ne ko, niŋ a maŋ ke Adama Barrow mansakundaa fanaŋ ti, ite State House, i maŋ jara hani ka ke kama fitalaa ti jee, sako kama kantoo faŋo, kama kantalaa sako kama fitalaa faŋo. M maŋ a loŋ m be a fo la ɲaadii le. Haa, ite Dudu Sano. Fulanjaŋo. Dudu Sano, ite maŋ malu, i maŋ malu, bari maloo fanaŋ te i la. Haa, maloo te i la de. A te i la. Because niŋ maloo be ite la, ite ɲanta i miira la ko i ye diŋolu le soto. Moolu be a fo la, kaari mu Dudu Sano diŋolu ti de. Ɲiŋ fanaŋ mu a diŋolu ti de. Haa. Bari ite la diyaamoo niŋ i la kuwolu be faariŋ foɲoo kono. Ite ko i maŋ i la advice ye a ke feŋ ti niŋ a maŋ ke jeenoo ti. Wandi musoolu nooma le mu. M be wandi musoolu samba la jaŋ ne, m be ke la teŋ, m be ke la teŋ koolaa. A maŋ ke wo ti. I diŋolu. I'm very sorry for them. Wallahi. I diŋolu. I diŋolu. Well, they are innocent. I diŋolu. Wolu la kuwo ye m balafaa. Baawo, ite la maaɲaa, i la behaviors, wo be foɲoo kono le, wo be dulaalu to meŋ ye a loŋ ko, i diŋolu fo tulu muto de. I buka wo kumoo moyi la de. Niŋ i be dooyaariŋ saayiŋ de, i te a loŋ na fo niŋ i keebaayaata. I keebaayaata, i ye i miira ko, ɲiŋ meŋ ka diyaamu niŋ n faamaa ka diyaamu, ɲiŋ maŋ ke n baamaa ti de. Ɲiŋ fanaŋ mu wandi baa le ti. I ye a loŋ nte faamaa mu tulunnaa le ti. Haa, nte wulu faa mu tulunnaa le ti. Haa. Baawo i si a fo ko, niŋ musu te i bulu, i kambaana kenseŋmaa. Moo si wo understand. Haa. Moolu ko, moolu be wo understand ne la. Hani wo a tara wo faŋo maŋ daa, bari moolu si wo understand ne. Bari i niŋ i la musoo, i niŋ i diŋolu. Haa. I niŋ i la musoo niŋ i la diŋolu. I ye i la musoo tu jee, i ye i diŋolu tu jee, i be duŋ na hani musoo meŋ ye a loŋ ko i niŋ i la, i faŋ niŋ i la kelle niŋ i diŋolu, i niŋ i be tuluŋo la. Ka i soto, ka i record fanaŋ, record to. A be foɲo kono, a taata viral. Dudu Sano, ŋa a miira ite ɲanta sii la le, i ye wo kuwo miira fo janniŋ i be faa la, fo janniŋ i kaburoo to. Danni i ko kana i la horomantayaa niŋ i la malibaliyaa tiliŋ Alhaji Ousainou Darboe la. Alhaji Ousainou te i jaabi la de, bari a diŋolu le be i jaabi la, ntolu la maariyolu diŋolu, ntolu be i jaabi la le. Haa. Ŋa n kata ɲaa wo ɲaa, ŋa n firifiri ɲaa wo ɲaa, n maŋ lafi ka n diyaamu i la kuwo la. Haa. Bari malibaliyaa talaa, kulubaliyaa talaa. Ali be daameŋ to State House, dooloo le folota jee de. Haa, ali be daameŋ to, dooloo le folota jee. Wolu ka wolu bondi wo to. Kata jata juujolu ti Gambia de, niyolu le tuta wo to. Haa, niyolu le tuta wo to. Bari bii le, mbaadiŋo, bii le, woto hadamadiŋo be kuu wo kuu le, i faŋo jii. I dammaa, i be daameŋ to teŋ, i dammaa barakoo maŋ sii i ma jee de. Ala niŋ Gambia diŋolu, wolu le falindiroo ke. Adama Barrow, a be daameŋ to, a dammaa barakoo maŋ sii jee de. Gambia diŋolu, Ala niŋ Gambia diŋolu. Haa. A la baafudu maŋ sii wo to de. Ite be daameŋ to, i la baafudu maŋ sii jee de. Bari Ala niŋ Gambia diŋolu. Woto place be place to, niŋ i ye a soto, i miira i ye a soto ɲaadii le. Haa. Ite maarii ɲanta maa la jee le. Haa. Ka maakuu jee. Bari ite ko te maakuu la jee, fo a be wandi musoolu jeene la doroŋ. Haa. I niŋ i diŋolu, i niŋ i la musoo. Sooma ite diŋolu be muŋ ne fo la, wandi diŋolu. Sooma ite diŋolu be muŋ ne fo noo la? Haa. Ali maŋ tanka la moo duwee de. Bari niŋ i fanaŋ keta wo moo siifaa ti, i ka a fo la, i fanaŋ maŋ ɲiŋ faamu, ɲiŋ faamu ye ɲiŋ ne ke. Ali maa i dindiŋolu, ali maa wolu tanka. Haa, ka i loo sila kendoo kaŋ. M be wo duwaa la i ye. Oh, they are innocent. Haa. Bari i ɲanta ka i miira, i ɲanta ka i fo kumoo loŋ. Haa. Ka a loŋ ko diŋolu le be i bulu. Haa. I fandi wandi musoolu ma. Haa. I fandi wandi musoolu ma. Bari ɲiŋ mu Afrika ti de. Niŋ moo siita, a ye place be place to, a ye a soto doroŋ, a ka jee le abuse. A ka a la place faŋ abuse le. Haa. Wo le keta ali la. Mbaadiŋ North Bankinkoolu, ali paree de. Haa, ali be saayi-saayi jamaa le je la. Ali maŋ ke moo saba dammaa le ti de. Ali be a jamaa le je la North Bank. Ali be saayi-saayoo le je la, doolu be i la patiolu faŋo bee londi. Haa, i ka a bee ke meŋ kamma wo le mu puru mansakundaa naata, itolu fanaŋ si tara kuŋ noo mansakundaa to. Haa. I kuŋ kiliŋ koolaa. I maŋ tara Gambia ye de. I maŋ tara Gambia ye. Haa. Ŋa tendeŋ moo sabalu. Momad Sabally ye kumoo bee fo jaŋ. Haa, a ye kumoo bee fo. Bari bii, niŋ i ye a je m be a la diyaamoo samba la naŋ jaŋ, ŋa m foɲa le ka, niŋ ali hakiloo be a kaŋ, ali ye long time ka a la kumoo faŋo kacaa, ŋa m foɲa la le. Bari niŋ i ye a je m be a samba la naŋ puru ntolu fondinkeelu. Haa, n fondinkeelu, ɲiŋ mu karambuŋo le ti. Haa. Ɲiŋ mu karambuŋo in a sense that ali ntolu fondinkeelu meŋ ye a loŋ ko m be wuuri la ɲoŋ fondinkeelu meŋ na kuwo to, n si n hakkili tu. Haa, wallahi, n si n hakkili tu. N si n hakkili tu baake. Because wolu mu meŋ ti, i ka a fo meŋ ne, saa niŋ a be saa muta la, saa kuŋo muta de. N ko saa kuŋo muta tapu, n ko wo le fo a ye, a kuŋo muta tapu. Niŋ i be saa muta, a kuŋo muta de. Niŋ i ye a feɲoo muta, jamfaa moo la be saa bula la, komi Adama Barrow be ɲaameŋ. Haa. Komi Adama Barrow be ɲaameŋ jat, i be wo le ɲaama. I be a feɲoo muta, i be a kuŋo muta, saa be i kinna, a be faa la. Itolu le tenteŋ i la mission la. Haa. Niŋ i be a ke la, koŋara saa muta, saa kuŋo muta tapu. Haa. I be saa kuŋo muta tapu, i be a je la i be kullaa baayi la. Haa, because itolu, i be lafiriŋ ka jee le muta. Feŋ ɲooma maŋ soola wo to le. Haa, hani itolu ye a loŋ ko ite te saa kuŋo bula la a ye itolu keŋ de. Bari itolu be soolariŋ feɲoo la, aduŋ ite be feɲoo muta la, i be kuŋo muta la, i be kuŋo muta la, i be a bula la i ye i keŋ. Jamfaa moo beta ne. So wo le ye a tinna ntolu fondinkeelu, ntolu North Bankinkoolu, ali muŋ ne parendi? Haa, ali muŋ ne parendi? 2026, Dabo to State House. Ali muŋ ne parendi wo kuwo la? Haa. Ali muŋ feere le landi? Ka a je ko, to our dead body. Moo te border cross la, ka naa kartoo fayi Gambia bankoo kaŋ. Ka a je ko, our dead body, n na karte kesoo a si suuɲaa la. Ka a je ko, to our dead body, n na karte kesoo, karte puuloolu be kanta la le. North Bankinkoolu, Old Badibunkoolu, ali muŋ ne parendi? M baadiŋ North Bankinkoolu, ndeysaan. M baadiŋ North Bankinkoolu, ali feeroolu landi, haa, feeroo tooɲaamaa, haa, ali feeroolu landi, feeroo tooɲaamaa. M baadiŋ North Bankinkoolu, safukaatoolu mennu ye a loŋ ko key holders, ali ɲoo kumandi, ali ye feeroolu landi, ali ye kacaa. 2026, ali ye muŋ package, ali ye wo le soto North Bank diŋolu ye. Haa. Fo ali ye feeroolu landi baŋ, North Bank diŋolu la karte kesoo be protect la baŋ? Haa. Fo ali ye feeroolu landi baŋ, border cross, mennu ka naa ka border cross, i be stop la baŋ? Haa. Fo ali ye feeroolu landi, fo n na poll agentsolu mennu ye a loŋ ko poll-oo-poll a be loyalist, UDP la loyalist poll agentsolu soto la baŋ? Ali ye wolu feeroolu landi baŋ? Fo ali ye feeroolu landi baŋ, n na karte kesoo, hani kese kiliŋo a te manke la? Ali ye feeroolu landi baŋ? Niŋ ali maŋ i landi, wo to m be a waatoo la saayiŋ, ali ŋa ɲoo kumandi. North Bankinkoolu, ali ŋa ɲoo kumandi ŋa feeroolu landi. Haa. Haa. N te sii noo la for the last minute, ko n ka ɲoo kumandi Forest niŋ kodoo, hani de. Haa, hani de. Janniŋ Forest niŋ kodoolu be kafu la ɲoo ma, feeroolu be landi la ko kodoolu meŋ ka kafu ɲoo ma, i kana kasaara. Haa, i kana kasaara, wo le mu fo ka Forest meŋ kaŋ, wo daliiloo wo ye timma. Haa, a te ke noo la ka Forest doroŋ, kodoo ye duŋ a la buloo kono doroŋ, waraŋ moolu buloo kono, ka kodoo bee pacara pacara a ye baŋ. Haa. The end of the day, Alamaa le ye n tanka la, ŋa n buloo laa n kuntu. Hani, wo tambita jee le saayiŋ. Feeroolu le be landi la, feere kende kendoolu le be landi la, ka a je ko ɲiŋ election meŋ ka naa do or die le mu. Haa, aduŋ a te ke la ka a fo duuma, do or die le mu. A be fo la santo le, a ye duŋ Adama Barrow tuloo kono suruk, ka a yitandi a la ko ɲiŋ election meŋ ka naa is do or die. Haa. A ye seneyaa. Set ko kayiti goyoo. Haa. Gambian bee le taa mu jee ti. Ka a yitandi Adama Barrow la ko Gambian bee le taa mu Gambia ti, niŋ i ko kayiroo, n lafita kayiroo la, niŋ i ko kooroo, m be lafi la kooroo la this time around. That's it. Haa, that's it. Ali ka wuuru Senegal, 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 Senegal. Senegal ye niyoolu laa de. Fo bii, bii alhamdulillahi. Haa. Bii fo alhamdulillahi. So woto fo ka wo yitandi Adama Barrow la. Gambia diŋolu, niŋ ali maŋ wuli, feŋ si jela ali la ɲiŋo to meŋ daa kono. Haa. Because ŋa meŋ fo ali ye wo le be jee. Alitolu North Bankinkoolu, North Bank diŋolu be jee mennu ye a loŋ ko wolu la kuŋ kiliŋ nafaa, a bee, i ka meŋ bee fo, a bee wuliyaa fo. Haa, a bee tara la wuliyaa fo le mu. Bari n ko jamaa be kono i la wuliyaa fo be la, i bee be kene baa le to, paw, ali bee ɲaa be a la. Ali te a fo ntelu ka, ali bee ɲaa be a la. Haa, kunuŋ kunuŋ jaŋ, 2020 constitution o ɲiŋ. Haa, janniŋ ka jamfa Sirifo Bayo. M be i too fo la jaŋ ne de, n na brother, abaraka. Ŋa i la diyaamoo moyi le, i niŋ wo selfish maanoo meŋ ko n na faŋo la brother Momodou Sabally. M maŋ lafi ka i toolu fo, a too fo ɲiŋ. Because ŋa a fo ɲiŋ le ka i toolu fo faŋo la, because it's just waste of time. Bari waatoo do fo ka kumandi too la, i ye a loŋ ko i ka message meŋ fo. Haa. I te a fo la duuma, i be a fo la santo ye a duŋ i tuloo kono. Haa. Kunuŋ, moo meŋ loota 2020 na death constitution o ɲiŋ, a ye a endorse, a ka a baa kooma la, a beteyaata le, a ye kumoo bee fo. Draft constitution o ɲiŋ, a ye kumoo bee fo. A ye kumoo siifaa bee fo. Bari, ndeysaan, n ka meŋ fo ali ye, n ka Gambia diŋolu meŋ fo ali ye, moo siifaalu meŋ fo ali ye, North Bank diŋolu siifaalu meŋ fo ali ye, Momodou Sabally fele, a be wo ɲoolu le kono. Haa. A kunuŋ a ka koyita, bii a finta. Momodou Sabally, because itolu fee, itolu fee, puru itolu faŋo ye loo, i ye wataatoo bayi. Komi itolu faawolu, maamawolu, wolu ka wataatoo bayi ɲaamiŋ, itolu fee, itolu te wo ke noo la. N ka ɲiŋ diŋ siifaa lafaa ali ye Badibu naŋ. Haa, wo le ye a tinna n ko i ye ko, itolu la karaŋo, itolu diŋ siifaalu la karaŋo, i laata wo le la i la alifaalu, itolu maŋ laa i la alifaalu la kumoo la. Haa. Baawo alifaa kendoolu bota wolu le bala. Wo alifaa kendoolu, wolu ye tara wolu le dookuu, wolu buka dokodoko, wolu buka faniyaa fo moo ye, puru i ye feŋ soto, hani. I baluuta wo le kaŋ. Fo doolu ye i danku Ala Mansa Tallaa ma. Haa. Bari ɲiŋ maŋ ke laakira taa kuu ti. Kunuŋ a ka meŋ fo, bii a fele. Baawo a baraka. Haa. Ŋa a je n be a too fo la jaŋ ne, komi n lafita doroŋ ka a fo Bayo ko a baraka. Haa. Alitolu, some of you, ŋa a moyi le, doolu be Sirifo Bayo, i be a jalaki la. N baadiŋolu, Sirifo, a maŋ jalaki a tanka la, niŋ meŋ maŋ a tentu kay, a bula jee. A taata TV meŋ, daamaa meŋ to, haa, m bee ŋa wo loŋ ne. Wolu mu Adama Barrow le ti. M bee ŋa wo loŋ ne. Haa. Bari n te bori noo la i la. N na alifaalu de. Niŋ TV meŋ ka i be wolu dooyaa la, m be a fo la i ye kana taa jee. Bari fondinkewo meŋ be ko Sirifo Bayo. Mansa Diboŋo. I ko Mansa Diboŋo, moo buka Mansa Diboŋo naa daa kaloo. I ka kunoo bee naa daa kaloo fo Mansa Diboŋo. Haa. So puru Sirifo ye taa jee, people like Mohamed Sabally ka a forolondi. Sirifo a baraka. Sabayo, thank you, brother. Haa. You do the right thing. Hani i ye a tara, haa, i maŋ lafi i ye a forolondi, bari i ye a forolondi le. Haa. Because a la diyaamoo be moolu bulu le. Haa. A la diyaamoo be moolu bulu le. Hani itolu meŋ, niŋ i te a fo la i maŋ a je, hani i ko maŋ a je, i be taa social media la, i be a diyaamoo lamoyi la, a ye meŋ fo jee. Aniŋ bii a be muŋ ne fo kaŋ. I maŋ a je a be saŋarariŋ, a kamfaata. Haa. Haa, a kamfaata. Haa. Because i ye i faŋo le je. I faŋo ye wo le je. Haa. They are greedy and selfish. People like Momodou Sabally. Sirifo a baraka. Ŋa a je ko, this time around, Gambia diŋolu ɲanta karaŋ na le. Fondinkee la mennu ye a loŋ ko bii i be a fo la ndoŋ somo ndaŋ. People like Momodou Sabally, DR Sumaila Ceesay, the list go on. Ali ɲanta karaŋ na i la le. Wolu kuŋ kiliŋ nafaalu koolaa, i maŋ tara feŋ kunna. Haa. I kuŋ kiliŋ nafaa kuwolu to, i be wo le to. Yoo, n baadiŋ North Bankinkoolu, ŋa naa wo dii fulanjaŋo to, ali hakketu, kuwolu le dunta wo la ɲiŋ doo ɲiŋ stop. Ntolu ka busy waatoo kono, wo ka a tinna n ka faama update olu ke la. Ali si ali hakkoo boyindi. Mennu fanaŋ ye a loŋ ko i ka message olu bula n ye duuma, ka a fo ko n be ɲaadii le, n be fine, alhamdulillahi, tana wo tana te n na. Haa, komi busy olu ke ɲaa le mu doroŋ. Wo ye a tinna n ka faama. Ɲiŋ waatin kono n ka weekend o faŋo bee dookuu le. So, ali si hakketu ɲiŋ waatindiŋ kono. Wo ye a tinna ɲaa sotoo maŋ ke noo. Audio jamaa faŋo je n maŋ meŋ lamoyi noo. Bari Badibunkoolu, North Bankinkoolu, ŋa continue kacaa la. North Bankinkoolu, niŋ i ye a je n be ali ɲininkaa la ɲiŋ na, baawo kuu le tambita. Kabiriŋ presidential election lem baŋ, deputy election lem baŋ, chairman election lem baŋ, kuulaalu tambita. So, ŋa a je ko wo kuwolu ɲiŋ maŋ ɲaŋ na soŋ na wolu ye repeat. Wolu maŋ ɲaŋ na ka repeat at all. Bari wolu la repeat baliyaa be start la, dookuwo be start la kabiriŋ saayiŋ ne fanaŋ. A te ke noo la, komi nte John Maro ŋa tara siiɲ jaŋ doroŋ, ka a kacaa teŋ doroŋ, feere maŋ landi. Baawo niŋ i niŋ moo kuruŋolu be ɲoo la, mennu ye a loŋ ko wolu i kuŋ kiliŋo koolaa, i maŋ interest feŋ na. Wo i kelendoo maŋ diyaa de. I be saayi la le, aduŋ i be haaɲi la le fanaŋ. Haa. I be saayi la, aduŋ i be haaɲi la. Gambia in general faŋo bolo. Moo kuruŋolu mennu daalu be liyoo kono, ka i daalu bondi wo liyoo kono, moo wo moo be keloo to, i be paree la le. Haa. Because wolu a ka jara i ye kuwolu bee la. A ka jara i ye le hani niyoolu i ye a bondi, puru itolu be daamiŋ to tu jee. Haa. Ite fanaŋ be paree la le, i ye jara hani ite fanaŋ niyoo meŋ, i ka niyoolu meŋ bondi, ite fanaŋ ye bula wo moolu kono, i be mennu niyoo bondi la, bari kayiroo sabati Gambia, na moolu ye i la freedom soto Gambia, niŋ n ko na moolu ye freedom soto, na moolu la baluuɲaalu ye soo kendeyaa. Haa. A te ke la ko itolu wo moo dantaŋo mennu ye a loŋ ko itolu fee be baluuɲaa kendoo kono ɲiŋ mansakundaa kono, itolu la baluuɲaa ye tara kendeyaariŋo kono doroŋ, 99% meŋ be Badibo maafaŋo la, ali bee be bataa kaŋ. Haa, n ka kumoo ɲiŋ, n ka a fo wolu kamma de, bari kumoo moyilaalu wolu le ye a moyi ka tambi nte faŋo la. Haa. I be i la kalabandiyaa kumoolu fo la le. Haa. Mennu ye a loŋ ko bii niŋ i ko ndoŋ, i ye a fo ndaŋ. Bari ŋa i loŋ ŋa a dankeneyaa. North Bankinkoo sako Badibu diŋo. Haa. I lonta meŋ na wo lemu ka a kata. I lonta meŋ na wo lemu ka baataroo kele. I lonta meŋ na wo lemu ka tooɲaa sabatindi. Haa. Bari niŋ ŋa wo fo fanaŋ, moolu fanaŋ be n kono le mennu ye a loŋ ko wolu fanaŋ lonta meŋ na wo lemu ko ka baataroo faasaa. Wolu fanaŋ be n kono le de. Hani i ye a tara, n si a fo ko i maŋ a bondi i la family to, bari itolu faŋo la greediness aniŋ i faŋo la selfish, n si a yitandi ko wolu fanaŋ be n kono le. Haa. Bari niŋ i taata wolu la koomoolu jiibee, i ka a je ko wolu turoo meŋ ye a loŋ ko wolu be a ke kaŋ, i maŋ wo turoo ɲiŋ, n si a fo itolu maŋ wuluu wo turoo kono. Itolu fansuŋ turoo ye wolu samba naŋ. Because Badibunka diŋo, North Bank diŋo, meŋ ye a loŋ meŋ na wo lemu kendeyaa ti, aniŋ ka tooɲaa faasaa, ka baataroo kele. Haa, aduŋ ka loo a la moolu ye, sako a la tundoo. Haa. Bari moo kiliŋ kiliŋ mennu ye a loŋ ko wolu maŋ believe wo la, wolu believe te itolu faŋo kuŋ kiliŋ nafaa la aniŋ i la dimbaalu, wolu fanaŋ be n kono le de. Haa. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti, i be n kono le de, i be jee le. Haa. Aduŋ wo moo kiliŋolu le be naa la kaŋ, i be naa kumoolu fo la le, i be ntaali ntaaliŋolu fo la le. North Bankinkoolu. Wo moo kiliŋolu. Haa. Baawo a taamanseeroo maŋ jamfa. Haa. A taamanseeroo a maŋ jamfa. Haa. A maŋ jamfa de. Moolu be jee ne kunuŋ i naata i be UDP. Haa. Kumoo bee, kuma diimaa bee i ye a fo, kumoo bee i ye a fo, moolu laata i la. A keta ɲaadii le? Haa. Parakat! Haa. Kumoo meŋ bee fo mansakundaa ma. Parakat! I fele bii niŋ wolu mansakundaalu be feke. Haa. So, i ye a loŋ wo diŋ siifaalu, wo moo siifaalu, i te a fo la wolu ye wo bondi i la wuluulaalu la bala hani. Wolu faŋolu la jikoo la wo wuluu, itolu faŋo la wo wuluu. Haa, n si a fo wo ɲaama. Baawo wolu, niŋ i ye wolu jiibee, i bota lasili kendoolu to, i bota moo kendoolu le bala. Haa, ali ŋa tooɲaa fo doroŋ. Haa. Bari bii, itolu ko, i karanta le, itolu ye meŋ karaŋ, hani itolu faalu niŋ maamaalu mennu ye a loŋ ko i ye wolu tara wo sila kendoo meŋ kaŋ, i jututa wolu faŋolu la le. Haa, i faalu, i baalu, i maamaalu, i ye i tara wo siloo meŋ kaŋ, i jututa wolu la, because itolu fee, itolu karanta le. Wolu faalu, wolu baalu, wolu maŋ londoo soto. Haa, bari wolu ye maŋ londoo soto, bari wolu la londoo, wo le mu londi senoo, wo le mu Ala la londoo ti, wo le mu ka tooɲaa faasaa, ka tooɲaa kele, tooɲaa ye sabati. Wolu baluuta wo le la fo faata. Fo doolu be baluu la hani saayiŋ n si a fo. Haa. Bari itolu bii dindiŋolu, itolu maŋ believe wo la. Haa. Niŋ i ye a fo i ka a fo wolu la jamaanoo, wolu maŋ karaŋ. Bari wolu baluuta taloo la de. Maari North Bankinkoolu baluuta taloo la de. Haa. Kunuŋ i ko a koyita, bii a finta. Kunuŋ a wuleeta, bii a jamba kereta. Kunuŋ a buluuta, bii a nete munkuta. Wo diŋolu fanaŋ be n kono de. Haa. A maŋ jamfa. Haa. N ko, i ye a loŋ nte ŋa n foɲo le ka ɲiŋ moo doolu faŋo ke, toolu faŋo kumandi, wo le a tinna, n si moolu toolu le ke jaŋ, meŋ ye a loŋ ko n na North Bankinkoolu le mu i ti. Haa. Haa. Wo moo siifaalu, ali ɲanta ka i kii kuwo to baake. Haa, i kuŋ kiliŋ nafaa ko la. Biriŋ saayiŋ ko, itolu meŋ sawunda Adama Barrow yaa, biriŋ i sawunda Adama Barrow niŋ saayiŋ, i ye muŋ ne samba ali naŋ? Ali ali faŋolu ɲininkaa, wo ye muŋ ne, i ko, itolu lafita faliŋolu la. Haa, i taata le ka Adama Barrow falindi. Baawo itolu le be Adama Barrow wo loŋ noo siloo la. Haa. Itolu ko itolu le be Adama Barrow ke noo la feŋ ti ka a londi siloo la. I ye muŋ ne ke ali ye? Biriŋ itolu jointa Adama Barrow kaŋ niŋ saayiŋ teema, muŋ ne falinta atolu la baluwo to? I ka wo wuliyaa niŋ faniyaa fo meŋ fo atolu ye. Muŋ ne falinta ali baluwo to? Itolu la baluwo falinta le de. Baawo ŋa a je le moto kere kereolu be borindi la. Haa. Ndawo, masaɲolu be tu le. Haa, fo, haa. Ŋa wolu je le, itolu la, i niŋ i la dimbaalu, ŋa wolu je le. I niŋ i la dimbaalu be taa la ɲiŋ maa le ke la. I niŋ i la dimbaalu be taa dulaalu le be hol, liifoo la dulaalu to. Ŋa wolu je le de. Bari atolu duŋ? N ko, alitolu duŋ, muŋ ne falinta atolu la baluwo to, North Bankinkoolu? Haa, ntolu meŋ ka diyaamu, waatoo doo be ko, i la diyaamoo, i ko n ko aggressive le. Haa, because n ka meŋ fo a buka diyaa i ye, n ka tooɲaa meŋ fo i buka lafi ka a moyi. Haa. Doo ye a fo n ye ko, moo doo be jee ko a buka nte lamoyi, wo buka nte lamoyi, wo buka nte lamoyi. N ko a ye fani. I'm sorry for my language. Haa. Baawo, a ye kuma le fo ite maarii ye. Haa. Moo meŋ ko a buka nte lamoyi, a ye kuma fo ite ye. Saayiŋ a ye wo kumoo moyi mintoo le? A ye wo kumoo moyi mintoo le? Niŋ i ko i buka John Marong lamoyi, saayiŋ John Marong, meŋ ka John Marong lamoyi, i ka wo ɲininkaa John Marong ka muŋ ne fo. Saayiŋ woto i ka n lamoyi fo i buka n lamoyi? N baadiŋolu.